Эдори. Ишакты боласы хутый болады, сапойда отасы етей болады. Мәсіні шерге кәліш олады, бір мәтті көрішкен таныш олады. Новасты кәттасы бұқа болады, қызларды бәдәні юқа болады, яны нәді болады. Екінді кәлері ола болады, әбейінді сенісі қола болады. Кәл адамды сачы болмайды, әрмиядан қачы болмайды. Күлмәсуді ічі болмайды, ұяғын әйті болмайды. Құрқа өзі су болмайды, кеген мехманды қу болмайды. Жігіт қарып чал болады, мол ғанады, мол болады. Құрразды қатыны тоғы болады, күш кесе ғамы ек соғы болады. Спиртке су қостың, әрағы болады, бәзі бір қызлар бар, шалағы болады. Үйлерді ортасы ешік болады, чойнады жүмірәге тешік болады. Отларды тақасы болады, күйнәді йоқасы болады. Шапырларды талоны болады, машинаны балоны болады. Оз өсіп пақта болады, терек өсіп пақта болады. Үйлерді ортасы ешік болады, чойнады жүмірәге тешік болады. Жығырдан бүк өзілер нәм болады, е жиннені бірмейді, кәм болады.